Lenovo bilgisayarın açılmıyorsa bu göstereceğim yöntemle açtırabilirsin. Daha sonra bilgisayarımızı yan çeviriyoruz ve şu görmüş olduğunuz delikten toplu iğnemizi şu şekilde bastırarak 10 saniye boyunca basılı tutuyoruz. Bu işlemi yaptıktan sonra bilgisayarımıza şu şekilde bir menü gelmesi lazım arkadaşlar. Burada Enter'a basıyoruz ve bilgisayarımız açıldı. Hepsi bu kadar. Kaydet, beğen, paylaş.